Ush, dikasih lampu guys. Guys, diberangkatkan dari stasiun Gumilir. Joglokerto. Joglokerto apa Kak? Dakar. Joglokerto ding. Semarang Poncol. Ngepul. Kamandaka ding. Iya Kamandaka betul. Kak Joglo Semarang guys. Ya, udah berangkat kok. Ya, Dari stasiun Yogya. berangkat. Tuh kan udah berangkat. Bayu bang. Itu sini.
Hmm, Katanya di situ. keretanya di situ. Kereta api. Nah itu di situ ada kereta tuh. Tuh lihat tuh.